Sishaye izandla zethu. Sishaye izandla zethu. Sishaye. Abangenesibulisile, haleluya. Bulisa umntasi ngathende wena. Haleluya. Bulisa uthweni. Haleluya. Kumele ndimbonise kwenzela uba athi xa ehleli phaa aqonde yazi into ndiyendibuliswa ngoku. Haleluya. Ndiyakuthanda ke mntase. Haleluya. Uyabona uba kumnandi mos apha endlini yenkosi. Haleluya. Bangcwele ndithi thandi uyithetha into yoba ndandiyigroovist. Njengoba ndandiyigroovist tata uPeter, awuba kunjani kunjani khona ndangekakho kongakabani esiqweni. Khula the last time ngqoya wam yethaveni ndathi ubhuti wam kwi-200. Haleluya. So mna ndinayo izibangelo ongarejoyce in the house of the Lord. Haleluya. Anayo indawo ingxaki endirejoyisa kuyo. Haleluya. Ndawusifumanela ikhaya. Haleluya. Njengoba bendikhe ndatsho uba ze apha ngo-2024 ngoJuni. Haleluya. Bendibalisa ngaye ndiyaphela. Engasachwechi umama. Hayibo nqoma, ndandikhumbula ndandiyi-artist ngaloo mini, yayiyikhonsathi ndihleli phaa, ndane ndimthi ndijexa yho nqoma ndingandelwa, akasachweci usimonzi, akasachweci, ungcume apha ebusweni, nto yamazi umadlesi iyancuma intombi. Haleluya. Xa sifika endlini wathi mntanam usekhaya phaa ufudumele. Haleluya. Ayikho into yandisa kamnandi ngathi yileyo. Haleluya. Futhi uthi uThixo wayenedinga nam apha ngoba azange abanye abantu ndikhe ndive mama uPeter umntu xa encokola athi ndaqala endaweni ethile, ndaqala ethile nethile. Haleluya. Tsho ukuthi mna ndancedwa yinto yoba ndiye ndiqale ethaveni, into yave yandinceda ndavele nje ndave ndazizela efountain. Haleluya. Futhi awunobhiliva nendlela endiza ngayo but ndizibasa yimini. Haleluya. Kuba nemozi lamqomba hayi true intsindiso ndiqhelile senditsho ndiyolinga kubona ndiyotraya kwakhona ndiyozama sindezama kusakanatyala qubana ndiyozama ukuthi kwakhona eyasekhaya lo yandilanda kangcono yasekhaya. Haleluya. Yandilanda into yasekhaya kanti uThixo unedinga nam. Ndiyacela ke usimaki ingwele chapter yezulu, ndiyayicela ingwele chapter yezulu iphinde indithwale kangcwele. Haleluya, haleluya. Asahlupheki ivoice gone kanje kodwa ke ndiyabethemba waseKhalvari. Haleluya. Bangcwele andonwabi mna, bangcwele ndonwaba xa ndilapha shem. Hayi fish gololo ku uba ndiyabhora shem, sela amaziqole senditsho ulale ngesisu uba ndiyabhora nakulapho ndonwaba khona. Haleluya, haleluya. Mkhulu kakhulu uYesu endafike ndamfumana apha. Haleluya. Apha ezintsukwini ndiyaxolixolisa ngandityela ixesha kodwa nje kuyahlala entliziyweni yam uba ndikhe ndiyithethe le nto, ndisazobuza abantu abanobungqina. Apha ezintsukwini noba bekulast week, if I'm not mistaken, bekulast week ndifonelwa ngumama, undifona ngevideo call, umama wam ondizalayo. Uthi heyi sibuza ngempilo ke, ndiphile. Athi andiphilanga. Ndibuza uba yintoni ingxaki, athi yena ke uBhongo ubrother wakho, brother wam ke uBhongo osemveni kwesista ezemva. Haleluya. Lona ndikhe ndabalisa ngaye apha sithi uthi wathi uhlala ekhempini waseJoburg, esithi ndisithi uthi wathi ezela komnye usisi eqomba yena uyozivalela, usisi ambonayo wavela wafika usisi wamhlaba izibhalo, waba ngathi esithi wamhlaba izibhalo usisi, sogqiba wamnika inamba wathi saphe yakho ndifuna ukufaka egruphini. Uthi my sister ke lo mntana ukhonza kwezi nkonzo zoophasta. Haleluya. Ekhaya ke abangcwele ukhonza eSt John's, umama ngumfundisi notatam ngabefundisi baseSt John's, banxibile laa nto kuthiwa yiporampora. Haleluya. Ndiyambonga kuThixo ngaloo nto uba bandivumele ndizikhethele owam uNkulunkulu othandwa ndim. Haleluya. Futhi andifuni nophosisa abangcwele, xa ndisekhaya ndiyaya ngoba kaloku utata ndiyamazi mos umntu ongutata uba akho bantu uzokwenza umathanda apho umazithandela. Haleluya. Ndiqonda uba yazi ntoni, sapha idangari mama ndinxibe ndingene phakathi. Haleluya. Futhi ke bayathanda uba xa ndikhona phaya bandithethisa nondithethisa. Haleluya. Hayi into yasekhaya bangcwele ndayincama, ayikwazi uthi uzifihla shefu, eyasekhaya yona into ayikwazi. Haleluya. So ndithi bangcwele ndiwenza bemafitshane. Atsho umntase heyi futhi my sister uyayithanda ke iBhayibhile, uba ndincokola naye phela incoko sithetha ngeBhayibhile sikowutelana sikowutelana. Athi futhi my sister lo mntana engathi undivile ngoba dala ndirhale into ezineBible study. Haleluya. Ethi umfake kwigruphu yeBible study ecaweni yakhe. Haleluya. So nguye ke lo ndithetha ngayo, uthi umama akakho rayithi, kuthiwa 6 days ephethwe yintloko. Haleluya. Emphethe apha ebuzi. Le ntloko kuthiwa ke le intloko yakhe imqale beye kwitournament yebhola, haleluya, beyodlala. So umama uyasola ke ngoba inoba mhlawumbi bakhona ebebephethe izinto zabo. Haleluya, haleluya. So usola kanjani mama? Uthi mama kaloku abanye abantwana baqinisile endaweni abaqinisile. Haleluya. Ndiyamva umama uyacacisa, kukho into endiprikhayo, ndiyaziva ndiyavibrate kwalapha ebhedini, ifowuni yam iyacima. Ndithi, yho mama, jonga ntombo, ifowuni yam iyacima, mandikhawuleze ndiyiplage ngoku etshajini, ndizobuyela kuwo. Itsho icima nyhani, ndisatsho ndiyitshajise. Luckily ke itshaja yam i-fast charger, ndiyifake etshajini, ndibuyele kuye. Andisabuyelanga kuye ke ngoku, ndifowunele ubhongo kwi-video call, nda-adda umama, senze i-group call. Haleluya. Ndathi masithandaze. Haleluya. Akayibuzange ke umama idini ibidliwa phi. Ndimbuzile ke xa ndibase uba umthandazela, wathi, hayi wethu, ndiyena-silent prayer. Ndathi okay. Senza igruphu kuWhatsApp, safowuna, samthandazela futhi. Andifuna uphosisa, ndabe ndiwazi uba amandla wona akhona kulo mthandazo. Sathandaza, samthandazela, hayi nje indaba yokudlala. Haleluya. Ndazi uba ndiyagcwala, ndiyagcwala nje, ndiyakhukhumala ngoku simthandazelayo. Haleluya. Ndithi ke mna ke uphilile. Xa sigqiba ndithi ngomso uzovuka uright, ndigcwele nje ukholo. Haleluya. Umama uPeter ke, bendikhe ndayincokola kwenzela, umama uPeter uthethe into apha kudala, ndibalisa koosisena, ndingosisizana, ndithe bethunana ndiyiphupha ndikhulelwe, hayi ndide ndibe nosana. Haleluya. Ndithi yho, hayi nkosi yam. So uThixo ke uneendlela zakhe mama, ngoba impendulo ndiye ndayifumana qoba andisancuma wontle kwesasitulo, ngoba nyhani sentsho uThixo wethu nguThixo we-confirmation. Haleluya. Ndabe ndiseba ndigcwele ukholo, ndigcwele nje amandla. Haleluya. Ekuseni ke ndamfowunela kaloku umama, uyandibuza xa ebuya emsebenzini uba umfowunela ubhuti wakho. Ndithi ke mna ke ha-a, andikamfowuneli. Bese ndimfowunela, ndimbuza uba uziva njani. Athi ke mna ke, hayi, andikaziva right nasista, kubuhlungu elithambo lapha ebunzi. Haleluya. Ndithi ke mna ke uzophila mnta, ndithi uphilile mntasekhaya, eli langa lanamhlanje aliphindi litshona unaloo ntloko. Haleluya. Ndiqale ndithandazile nam ngaye after ndiye ndiphume kwi-video call, ndithandazile ngamandla, ndabendiqonda futhi andiphathekanga kakuhle. Haleluya. Ndiyambonga ke uMoya Oyingcwele, ndisabiza abantu abanobungqina kanje. Ndiyambonga ke uThixo omhlophilileyo bangcwele. Udla ngothi uma nguPeter uba ujonga ibuilding ulate. Haleluya. UThixo endafike ndamfumana phantsi kwale hoki, haleluya, umkhulu kakhulu. Ndithe xa ndiphinda ndimtshekisha bangcwele, abe sithi, yho, my sister, hayi ndingumqabaqaba, igqibile vinika. Haleluya. Ndathi ndiyambonga ke uThixo ngoba akho nto endibhetele ngayo, hayi andingconwanga bangcwele, ayikho into engcono ngayo. Haleluya. Kodwa nje ndibonga osenyangweni and ndivele ndamethemba, ndazi uba yeyi, andiyazi uba olu lukholo endinalo lusuka phi kangaka. Ndiyambulela uThixo ngoba kuthiwa okwekiyokiyo zentloko iveki iphelile nqunqa, kuthiwa wade waphokela kwele-6 usuku okwekhala ngentloko, akatyi nokutya. Uthi umama uvakala ethetha uba akakho right, kodwa sithe sakumthandazela waba right. Ndiyambonga ke uThixo olungileyo. Andiyazi ke worship team yam enhle endiyithandayo noba siyazi nalaa ngoma ithi, njengoba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane, ehlane. Hayi, ndithile kwenye ipheji kwamtsutshu. Haleluya. Ndithile kwenye ipheji kwamtsutshu. Oh, uyakuphi ntokazi, uyayazi, ungabo ndikuthanda, ngabo ndikuthanda. Siyahlabeleka abangcwele, sizocela abantu abanobungqina bazongqina amandla kaThixo. Bathi abayazi ntokazi, masiyitshintshe egameni likaYesu, kuba siba yakudala ke sona. Haleluya. Cela siyitshintshe, sithi, ndisenenkosini, ndifuna ubuso bayo, ndiphume ngeshuri, ndifuna ubuso bayo. Nkosi wethu. Ndibulise oomama, ndibulise ootata, ndibulise nabantu abatsha noSunday school ngelihle igama leNkosi yam uYesu Kristu. Ndibulise worship team, ndibulise keyboard player wethu. Amen bangcwele. Amen. Kumnandi uba lapha namhlanje. Jesus. Ezilalini uba uzawuya khona, uzayokhona funeka uphele uyecawa. Kodwa ke ndibulela uThixo uba undithwele wandifihla ndabuya ndahamba kakuhle kwamnandi bangcwele. Ndibonga uThixo ke oyawuba nam ezintweni zonke. UThixo wandifihla bezikhona izinto kodwa uThixo wanqaba ngempilo yam bangcwele. Ndibulela noThixo othe wandipha amandla, yazi ngondihamba apha bendinovalo ndingevezela amadolo ndiqale naye esingcwabeni ngapha ekhaya kulo mama ndiyongcwaba umakazi wethu phaa. Emveni koko ndathi bendihlala ekhaya bengafuni ndihambe, bengafuni ndihambe ke bathatha ukuhlale oko xa ubuyile wena ubuyele emzini oko awusasazi thini. Ndake ndahlala nje inoba iveki, kwiveki elandelayo ndahamba ndaye emzini. Qonda ukuthi ngoku ndiya phaa endlini yam, hayi bangcwele ndinovalo, ndinovalo ngoba sebendiyalile kade endlini bathi oh hayi asiyazi uba kuya kwenzeka ntoni akuya khona ngoba bayabona nje umoya uyavuthuza, uyavuthuza. Kodwa ke ndibulela uThixo ukuthi noba bezikhona ezo zinto ndiye ndahlala kuThixo ndathandaza. Bekuthi noba kuphela ubuthongo ebusuku zikhala izikhomo kuya le kuya le, kodwa ndiphakame ndithi Thixo usenguThixo nangoku. Kuba le ndlu ndandicele kuwe Thixo wandinika amandla uba mandiyokhe ndiyenze, andizumvumela uSathana ukuthi andivuyavuye afuna ndihambe apha kule ndawo, andizuhamba. Le nto ndandicele kuwe Thixo wandipha amandla, kutheni ngoku uThixo funeke ndingahlaliseki kamnandi apha kuyo ngenxa yezinto ezikhoyo apha kuyo? uThixo wandipha amandla bangcwele, yazi ndicela ukuthi amandla kaThixo wandiphe loo mandla, andiphe eso sibindi because kuthe ngoLwesihlanu caba hayi kuyasa, kuyasa kubangcwele isikhova siyekhala andilali tu futhi ndiba nombilini xa usenza le nto yakho. Abantu abamajweleleyo ndiqonda ukuthi hayi ndiya ndivuke ndithandaze, ndivuke ndithandaze, hayi kwade kwasa kwabethu ucoko bethu ufo aba ngoko sawuwese ngathi sikhala kwiithomi ezi zendlu bangcwele. Ndiyathandaza ekuseni uba kuthe uba ngoo-3 lihlaba umhlaba abantu bendibukele uba ndiyathandaza endlini akuyadinga, ndajikeleza ikona nekona yendlu. Uthi wandibuza bazondibuza mna wathi hayi bo mntanam kwenzeka ntoni? Ndithi hayi ndigqitha imimoya le ilapha, le ilapha kule ndawo ndigqitha. Uthi emini nje mhlawumbi, ndithi ewe kaloku akho nto ndiyifihlayo mos ndikhonza uThixo. So le into endithembele ngayo ndithembele ngoThixo, funeka ndithandaze ihlaba umhlaba bebona abantu ukuthi akho nto ndithembele ngayo, andizuhamba futhi. Ukuthi eyi hayi ndiyasoyika isibindi sakho, ndithi hayi kunyanzelekile ukuthi izinto sizenze abantu besibona, kunini uba ndimfihle uThixo wam, funeke ndimveze noba kunini, noba kunini ngokuthi kusale ndiprotektha njalo. Ndiyabonga kubangcwele ngemithandazo yenu, ndiyabulela kakhulu, kumnandi kuluvuyo ukuba nani namhlanje. Enkosi. Haleluya. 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 Jesu. Walamba Sathane. Wadla Jesu. Jesus. Amen. Ndibonisa umama umpostile ngelihle igama leNkosi. Haleluya. Ndibonisa utata umfundisi uPeter nomama umfundisi uPeter ngelihle igama leNkosi. Ootata bonke, oomama bonke, ulutsha noSunday school. Ndiyabulisa ngelihle igama leNkosi. Ndingumama uMpongo ke bangcwele, ndisindisiwe, izono zam zixolelwe. Nam ngenye imini ndayibona iNkosi. Haleluya. Ndimela nje ukungqina nje amandla kaThixo. Haleluya. UThixo othe wandithwala kulukhulu wabanqaba ngamaxesha wonke nangexesha lobunzima, wazibonakalisa yena waba nguThixo akandiyekela. Haleluya. Ndiye ndibe nento ethi ke ebuhlungwini kukhona isityhilelo. Haleluya. Ndiye ndibe nento ethi sufocasa entlungwini ngokuba uzawungamboni lo Thixo. Haleluya. Ndibonile ke uThixo nangexesha lokulila kwam. Haleluya. Ndambona uThixo endithwala enam. Kunezinye izinto ebemele ukuthi zenzekile ngoko kukaSathana, kodwa ngenxa kaThixo akavuma uThixo wayinceda impilo yam. Haleluya. Ndihlele nje luvuyo bangcwele, akothi ngako, kodwa nje ndinemincili nje apha kwi-weekend ndiye ndahlalwa kakhulu luvuyo. Haleluya. Ndiyambonga ke uThixo osinikeza imincili, uThixo osinikeza uvuyo, obanathi ngamaxesha wonke. Akho nto ndiyithanda njengale nto yenzeke apha eFountain ngale weekend. Ndibona uThixo emhle. Futhi ndibona uThixo enento enkulu azawuyenza ngeli bandla. Haleluya. Ndiziva ndinemincili, ndinqwena nam ndide ndibalisele. Uyabuza utata mama phaa endlini uba iphi nale ntombi uphi awu. Ndithi ke mna ke hayi, banenkonzo belulutsha, banenkonzo ye-weekend phana enkonzweni. Athi yinkonzo yolutsha, ndithi mna ke ewe. Athi hayi bo, yinkonzo yolutsha, kanti wena unangaphi na? Soyirithile 35 years. Ndithi ke mna ke hayi ke, yinkonzo yabantwana, abantu abangangomama ke. Bathi ke mna ke oh okay, hayi bendicava fanuba isizathu sakho sizawuthi hayi udinge nje umntu oshiya abantwana. Nditsho ukuthi nje ndi-ready mna ndingumama shem, ndi-ready mna, sendikhululele nangutata uNkongo. Asekuzikhaliswa ndikhwele kusithiwa kuzomama, hayi mna ndingoqala mna ndiya-available, sendikhululelwe ngutata wam. Akho nento, akho nesizathu endingasibeka sokuba ndingabikho apha ngaloo weekend yethu. Haleluya. Ndiyambonga ke uThixo omhle. Ndibonga kakhulu nangosisi Nomonde bangcwele, engekho nje kodwa ndiyam-appreciate. Ndiqalela ukuthi loo nto ebengayiva. Ndimbulela kakhulu uThixo ngalasisi usithathela abantwana bangcwele, wazobagcina, ezobafundisa into kaThixo. Ndiyambonga ke uThixo omhle empilweni. Haleluya. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Utata Majobe, sondelani kuqala utata. Zabasusa phansi bangathuka. Kaloku siyadala tata. Sekuvakala. Amen. Qala utata kuphela abantwana. Hallelujah. Mandiyibulise indlu kaThixo yonke egameni likaYesu Kristu. Amen. Nam ndizongqina bazalwane. Amen. Ukhona ubhuti walapha okuthiwa ubhuti uGwiba, andazi uba ndiyamazi. Hallelujah, Jesus. Walapha ecaweni. Naphi na apha akhoyo yena ungowalapha. So ndithetha ngamabombe uba ubhuti walapha. Amen. Ebesoloko sokoswa yinto yesikolo ithuba elide, futhi ndibona uba iyamlimaza le nto esisikolo qha awunamqaphela. Amen. Ndimqaphele ngondigodukileyo uba hey, iyamlimaza lo mntu le nto yakhe yesi sikolo simsokolisayo. But uThixo umbusisile ngoba sithetha nje ulapha eKapa. Usesikolweni. Thixo wale ndlu lowo. Thixo wale ndlu lowo wenza imimangaliso lolu hlobo. So ndiyathanda ukubukela izinto ezenziwa nguThixo phaa kulaa mzi kaMandlalisa. Uba bekuthiwa nje nalo ithuba lokuhlabela mhlabelo, bendinoke ndiyihlabelele. Qha uba ndingahlabela, singahlabela sonke apha ngaphambili. Ndiyabulela uThixo egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nama ndibulise ukubonga amandla kaThixo. Ndibulise uMoya oNgcwele osivele sangena ngaphakathi. Ndibulise uMoya uMampela. Ngositata uPeter ngobusuku obukhulu ezweni. Ndingutata uMadwede. Ngama-35. Mhlawumbe baphume eKomani. Umbambe lapho iCity Dodre. Bezokubona ekhaya sele-different. KaMadwede. Ndithanda kuThixo. Kodwa mna nakuthandaza kwazi kangako. Xa kunzima ndiyahlala kuThixo. Ngawabonga ke amandla ale nkonzo yoba incede nisemakhaya. Usazama isoyika emakhaya. Nento endiyaziyo ke phaya, mhlawumbi ndandizokalamzi. Umolo mama usindisiwe, uyayithanda ivangeli. Wafika wawujonga le ndawo ndizawukha kuyo. Wathi uzawukha mtshana. Ndathi nee, ndizawukha. Le ndawo yakho mtshana uyikhethe kanjani? Uyithandile? Hayi, ndiyithandile. Wathandaza kumalume. Thandaza umalume ndabona kubuhlungu. Wathi ke mtshana uze uphilizeke. Hlale evangelini. Wahamba kwaqala. Singasendaweni enehlathi. Simele uba khona kwizikhobo neendaba. Sifika ngezikhobo. Kwalihlathi ke. Kodwa ngoku unkosikazi wam into ngonwaba. Ndacinga uba umcela umcela wathi uthandaza tata Magele uzosile. Bendivuka ebusuku ndithandaza kancinci ukuthi Thixo izikhobo. Siphile izikhobo silala. Sithi cwaka sithule. Ndive wendilale kamnandi. Ekuseni bendikwa ndizijonge ndithi okay. Ngicela ukuthi mama mama ndithi mampela hayi manje kuxokelazi ukuthandaza hey. Isikhobo esikhobo. 11 ngithathuke ngo-11. Kodwa ke ngiqonde mampela bekulele hayi ngiphazamisa ngiqonde ingathi kanti ngifone mama kanti ngifonele mampela. Mina ngisoyika isikhova ekhaya kuba nami lo mama ndize naye. Lo muntu uze ngawo ekhaya. Kumele ngicingele yena. Thixo wami. Thixo Yathi baba ngingathatha isicwaba angibenzile. Hayi ndihamba kakuhle ukubuya. Ngene kuphela. Yho, bandilele. Funeke ndiyazi kanti Funeke ndiqhume. Ngicela nithandaze maniphume ngoku. Haleluya. Haleluya. Bulisa umama wethu umpostile. Bulisa utata wethu utata Peter nomama uPeter. Ndibulise ootata, ndibulise oomama. Ndibulise team, ndibulise abantu abatsha. Ndibulise o-keyboard player wethu. Tata uMcholweni. Ndisindisiwe. Ndizobulela ngale mina namhlanje izinto uThixo andenzela zona empilweni yam. UThixo undithwele. Nasemsebenzini ndisebenza kakuhle qha besendikhala ukuba bendingatholi off oko siphangele. Ndisithi yini Thixo xa ndizophoncuka nale nto besendiyibambile kunzima. Ndiyabulela ke. Haleluya. Amen. Ndibulisa wonke abangaphakathi ndizomgcagca lo. Lo ume phambi kwenu nguNorhani usuka e-Eastern Cape. Nam ndisindisiwe bazalwane ndithanda uThixo. Ndizongqina ke apha namhlanje bazalwane kule ndlela usuka phi uza apha. Sifumene isikolo size ngesikolo. Into eyenzekileyo ke bazalwane kule ndlela usuka ngapha ukuza apha. Kule bhasi siyikhweleyo kuye kwawi itruck apha phambi kwethu. Wafumaniseka uba indlela le yohamba ivalekile. Kodwa ke uThixo uye wenza iindlela zakhe uba mayisuke le truck sihambe. Kwenzela uba sizofika apha esikolweni. Ekufikeni kwethu ke apha bazalwane sifike asabi nandawo yolala. Singaya abantu abasalala apha. Kuthiwa kule ndawo sifikele kuyo akho ziresi. UThixo ke bazalwane uye wathumela iingelosi zakhe ukubana ngaba zisiprovayidele ngendawo yolala. Nantoni na ezidingayo bazalwane, uThixo wakwazi uthumela iingelosi zakhe uba sikwazi uba masifike konke. Ngoko bazalwane ndizongqina ubukhulu bukaThixo ukuba ukhona uThixo mkhulu bazalwane. Naphi na nobuphi uba uyabhiliva kuThixo ukhona, uzawuhlala ekhona ekuprovayidele indlela. Amen. Haleluya. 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 Ngokukhulu uzithoba ndibulise abangcwele, ndibulise umama umpostile, ndibulise utata umfundisi, ndibulise umama umfundisi uPeter, ndibulise oomama bonke, ndibulise ootata, ndibulise oobhuti noosisi nabantwana abancinci ne-worship team, nam ndizibulisele eNkosini. Hey bangcwele, xa ube kule ke ndizobulela uThixo, amandla kaThixo. UThixo usandigcinile kakhulu bangcwele. Ndingumntu omtsha, ndisindisiwe. Haleluya. Ndingumntu omtsha, ndisindisiwe. UThixo uyandinceda ngamaxesha onke. Nokuba nje kuye kube khona ilixa, uye ubone uba ithuba lokuba ube khona phakathi kwabazalwane libe lincinci, kodwa ke ndiyambulela uThixo kakhulu ngenceba andenzela yona mihla yonke. Ndikulaa ndawo ndikuyo bangcwele, uThixo uyazibonakalisa njalo. Ndiyambulela kakhulu uThixo, ndiyambulela uThixo ngamandla awandenzele wona bangcwele kule mpelaveki. Ndibonile ubomi bam butshintsha kakhulu kule mpelaveki. Ndiyawabona amandla kaThixo phezu kwempilo yam kule mpelaveki. Ndithi mandimbulele kakhulu uThixo ngale mpelaveki, kwaye ndizawuhlala ndimkhonza ngamaxesha onke. Haleluya. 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 Ngcwele ngokuzithoba okukhulu ngisacela nje siqhobelele umoya ingcwele simbulise njengezandla. Haleluya. Thank you Jesus. Haleluya. Haleluya, ndiyabulisa ke kumama wethu ekhona phakathi kwethu, umama umpostile umpela ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndiyabulisa mama, haleluya. Ndibulise kutata, utata umfundisi uPeter nomama umfundisi uPeter ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ndibulise ke kootata bonke, haleluya. Ndibulise koomama bonke, oosisi, oobhuti, iSunday School, i-worship team, haleluya. Nam ndizibulisele enkosini bangcwele. Lumi apha ngumama Magoda, kodwa okubalulekileyo ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu, uyayinceda impilo yam, haleluya. Ndizoma apha nam ndizongqina nje amandla kaThixo, haleluya. Ndimbonile, haleluya, esenza imimangaliso, haleluya, empilweni yam, haleluya. Tata Majed, hayi shem, besingakufikelanga wedwa, haleluya. Hayi zininzi nalapha eCovid, haleluya. Zima apha intloko kwepali, haleluya, zitsho, haleluya. Wathi uMadlamini, yho, utata wakho ngona mama kodwa yindlovu, indlovu uhlala nayo. Ngoku ndiqonda uba ndizawuvusa indlovu le ndihlala nayo kuba itsho igxothe ezi zinto ezitshoyo apha, haleluya. Ngoba ndandingasazi noba sikhala njani isikhova, haleluya. Kodwa wandibonisa utata Magotha ekuseni, I think kwangofo, haleluya, ukhona apho ndileqa khona, haleluya. Wathi uyasiva isikhova, ndithi siphi? Uthi nasiya. Ndandiqala ukusiva, haleluya, andisazi, haleluya. Ngoku sithe xa sisitsho phaa eCovid entla kwendlu, ndithi hayi, yilaa nto kaMagotha ithe yiyo, sesasikhova. Ndithi ndlovu kaMadlamini vuka, nditsho nazi zifikile, haleluya. Hayi wavuka nyhani nje ebangcwele ngokuthi ngegama likaYesu samka, haleluya. Sifike 2 times, haleluya. Sithe xa sesifika kwesibini ndithi hayi ngeke kaloku, kutheni ngozazofika kwesibini ngoku? Ndithi hayi, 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 ndiphinde ndivusa futhi ke ngoku indlovu, vuka, vuka, naso sifikile ndlovu, phakama, haleluya. Hayi nyhani iye yaphakama indlovu, yathi ke yamka, haleluya. Ukuba ibiyintaka nyhani ke engezanga zawumosha, ibizawuzihlalela, haleluya. Qha ke ngoku ithunyiwe ize kule nto izeleyo, haleluya, yahamba, haleluya. Ndibulela amandla kaThixo ngoba egameni likaYesu akhona amandla, haleluya. Xa ulibiza nje ukholwa, haleluya, iba khona into eyenzekayo, haleluya. Ngokuthi nje ngegama likaYesu, ngegama, hawu, mkabangcwele, haleluya, kwathi cwaka, haleluya. Ndizobulela uThixo njalo, haleluya, omangalisayo, haleluya. Singayibona thina ingathi yinto encinci, haleluya, kanti kukhona izinto ebusuku ezenzekayo, kodwa ngokuvuka wena uzincame, ubize igama likaYesu, uthandaze, ziba khona izinto eziqhaqhekayo, haleluya. Zikhona izinto ezisukayo, haleluya. Kukhona abanye abantu abancedakalayo, haleluya. It's not like that andikwazi ukuthandaza ne, qha ndidiniwe, amen. Niyandibona nani xa kule nto yam shem uyadinwa, amen. Qha ndiva uqonda uba kunendlovu ke endayixelelwa uMadlamini andihlala nayo, amen. Ndizawumane ndisebenzisa le ndlovu ke, amen, haleluya. Ndiyambulela uThixo bangcwele emhle nasemtshatweni wam, haleluya, emhle ke nakwifemeli yam yonke, haleluya, amen. Hallelujah! Hallelujah! Praise the living God! Hallelujah! There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Hallelujah! Amen. Ndithanda ukungcwele ndibulise mama wethu, mama umpostile. Ndiyabulisa mama ngegama elihle lomfeli wam uYesu Kristu. Koomama bonke, koobhuti, koosisi, ngelihle igama lomfeli wam onguYesu Kristu waseNazarethe. Haleluya! Ndisasindisiwe kwabangcwele. Haleluya! Ningandiboni ndimi kule ndawo, ndike ndagoduka. Ukuyagoduka umntu abuye engasasindiswanga. Ndisindisiwe ke bangcwele, nakule nyanga engaka bendingekho bayitshilo abantwana benkosi, ndisamile ndisasindisiwe. Haleluya! Ndiyayihleka ke bangcwele. Haleluya! Ndihlekiswa yile nto yezi zikhova, zizikhova, zizikhova, zizikhova. Zike zafika ke kwakule Cacadu ke tatinye, bendisecacadu bengekho cofa imbaba mama umbhongo, ndisecacadu eLady Frere. Oko bebekhala ngazo ezi zikhova tata makoti, besithi heyi ezi zikhova zithi xa kusenzeka le nto ezi zikhova ingathi zijikele zindlu, ziyakhala, ziyakhala, ziyakhala. Haleluya! Okay, ngoku apha into yoba kwangolwesine aze lo mntana kanina wam omnye oyinkwenkwe uza seke othukile, kusemini kinoba phaa ngo-12, aze seke ethukile, makazi izikhova ziyi-2 epalini, ipali yombane elapha le etsalayo apha endlini, izikhova eziyi-2. Ndibe ndisiva utata ogqithi izikhova emini abekhwaza, hayibo izikhova emini, wothukile mna uyancazela makazi suka nje ngegama likaYesu izikhova zizikwenza nto ziyahamba. Haleluya! Zindawoni umakazi uthe ke xa seke ehamba eyokroba kha ndihoye ndibe ndiyojonga isikhova, qha ndithe ngegama likaYesu isikhova ziyahamba. Hayibo emini isikhova, besitsho lo tata emini isikhova, isikhova kaloku sisebusuku. Xa bephuma ke ngoku umakazi lo wam esiya ngaphandle yojonga zabe singekho isikhova. Haleluya! Siyambonga ke uJehova osinikileyo igama. Haleluya! Igama likaYesu elilenza konke, linyamalalisa konke, ngegama likaYesu konke kuyenzeka. Haleluya! Apho ndiza khona ke bangcwele. Haleluya! Ndiyawuphakamisa ke amandla kaThixo ngayo yonke loo nto leyo. Haleluya! Ndiza apha ke bangcwele, ndizama nokuba ndakhe. Haleluya! Umntu ebengathi ithemba liyaphela okanye ukholo lakhe ingathi hayi liyehla ngenxa yemeko phakathi kwayo, ndibonga amandla kaJehova. Haleluya! Ikhona ngenye imini ndake ndangqina apha. Haleluya! Ndingqina umama umpostile eshumayela apha. Andiyazi mna mhlawumbi abanye bazayikhumbula. Haleluya! Ndizutya xesha eshumayela apha ade afikelele kwinto yobana ngaba kuyenzeka uqonda uba akukho cebo. Haleluya! Financial akukho cebo, uqonda ibe thunani senje ube yaphangela, thina umntu ongaphangeli, akukho cebo, ibe uza kwenza njani, kwakusho yena umama. Haleluya! Akukho cebo, inoba uza kwenza njani, inoba uzawuthini, ubona uba alikho uba ngabhekabheka, akukho cebo. Haleluya! Athi ke ngoku uJehova ubone eliveza icebo. Haleluya! Ngendlela yakhe aliveza ngayo. Haleluya! Ubone kusithi, haleluya, ubone kuvela into, okanye noba uthumele umntu wakhe, noba wenze njani, okanye kwindawo okanye ubuqhele ukube uthi xa uthi okanye le Bhayibhile ayibogqi. Haleluya! Utsho ngalaa mini ndayihleka. Haleluya! Ndichophe kulaa ndawo abe eme kule ndawo, ndiyihleke ke mna ke ndibe ndiqomba mama awuyazi inoba basayikhumbula le nto abangcwele. Ndithi heyi mama inoba awuyiqondi wena le nto uyithethayo. Ndiyamhleka ngoku eshumayela eyithetha, qombe uthetha nam ke ngoku, le meko uthetha ngayo yile ndiphakathi kwayo. Ndiphethe ntoni ke bangcwele ngaloo mini? Ndiphethe inantsika imali yesikolo kaIzibongo, yiyo endiyiphetheyo, and ngoku andifuni mistake phaa emalini yesikolo kaIzibongo. Haleluya! Ndizawugqitha ngayo xa sigodukayo, ndidlula ngayo apha esikolweni sakhe phaa esitratweni sikamama umpostile, ndidlule kuye ke ndigqithise. Abe sithi hayi kaloku mama izibongo iveki kwathini kwathini iveki, so ke ngoku le yakho yile ndithathe ndithi praise the living God. Haleluya! Wayivula indlela. Haleluya! Izwi likaThixo elibelithetha nam futhi landikhuthaza landinyusa, nantsi ke ngoku uThixo ezibonakalisa. Haleluya! Wazibonakalisa uJehova, yatsho ke ngoku indlela yabakhona eyoba ndidlule kulaa meko bendiphakathi kwayo. Haleluya! Ndiza apha ke bangcwele ngecawe kulaa Sunday endigoduka ngayo, ngalaa cawe ndigoduka ngayo ndilapha enkonzweni. Haleluya! Ndiqonda uba ndifuna uyifumana le nkonzo ka-9 ngoba ndizawuhamba kwangoko, but ke ngokwenza uThixo ndade ndayigqiba, ndabashiya bonke apha endlini, ndaleqisa, ndafika ndavula apha enkonzweni, phethe umnikelo wam, ndathemba uJehova ngalo mnikelo wam. Haleluya! Ndiwuphethe bangcwele lo mnikelo, ndafika ndathandaza, udade wangena emveni kwam, ndithi dedi ke ndicela ke uthandaze ngalo mnikelo wam, ndifuna ukushiya. Haleluya! Ngoba kuzawuthi kubiza umnikelo mna ndibe ndiphi, ndingekho. Haleluya! Ndiyanoba nayiva le nto ndiyithethayo bangcwele esitulweni. Haleluya! Kophakathi kwayo yonke le meko. Ndithi thandaza, athandaze ngomnikelo, ndihambe ndiyowushiya phaa. Kanti kuzawuqhubeka inkonzo kude kuphinde kubizwe umnikelo, ndisekhona yade yaphela. Haleluya. Ngoba ndibona khange ndiplene mos ugoduka mna, ayikhange ukuplene qha ivele yavumbuluka le nto mandigoduke. Ayikhange ndilungiselele amalungiselelo am ngoduko uba ezilalini kufuneka u-1 no-2 no-3. Ndahamba ke bangcwele, ndagoduka. Haleluya. Ndakwenza ke bendibuyele, ndabuya ndiphe ke ngoku umakazi wam iswekile. Haleluya. Ndinale nto ithi uThixo uzazibonela, sisimihle. Haleluya. Ndinale nto ithi uThixo uzazibonela. Ndithathe ndimnikeze iswekile, ndithi nantsi iswekile. Haleluya. Avuye ifish gololo mkhana, ndizawutsho ndithenge isihlangu zomanyana ndihambe. Ngoku ndisebhasini ke ngoku, andithi ke ngoku ndimkile ke ngoku ezilalini. Ngoku ndisebhasini ke ngoku, ndiyadibanisa ke bangcwele, ndizendlini ke ngoku, ndiyadibanisa, ndidibanisa iminwe. Haleluya. Umhle Jehova uThixo xa umthembakalela, umhle uJehova xa ifuna umthembakalele. Haleluya. Uqiniseke ngeendaba zakho ezi. Ndifikile. He, hayi hayi, uThixo nyhani bethunana, ndiyambonga, ndiyamphakamisa. Akufani bana ngaba ndingciba khona, uThixo sendingcibele, uvele wathumezela ngcwele. Yho, hayi hayi hayi, uThixo xa umthemba wavele wathumezela bangcwele umntanakhe. Haleluya. Wathumezela bangcwele inceku yakhe. Haleluya. Nothi umntana le nto uba wavele into engakusentsho uba khange ndicingele uba izokwenza njani. Ukuyibana uThixo xa ke senza into uvele ungamgqibi. Haleluya. Wathumezela umntu wakhe omkhulu uba makosule nje le mini bendihambe ndidibanise ebhasini, andifuni phosisa, bendihamba laa nto. Haleluya. Ngenxa yamandla kaJehova, haleluya, esithembele kuye. Haleluya. Ndahlala ngoLwesine bangcwele. Haleluya. Ndiqomba yeyi oku intliziyo yam ithe cosololo cosololo. NgoLwesine ke ngoku ndizichophele, ndizifundele iBhayibhile yam, ndihleli phaa late, ndixelela udade. Haleluya. Phaa late ndibone kungena i-call, ndisabele i-call. Hello, ingene i-call. Yho, umntu akavuyanga, akonwabanga ngulo makazi wam. Yho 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 yho, qha iyadinisa loo Vodacom wakho ngoba ngu-MTN, izawukhawulezisa iphele. Ndake ndakroba, bendiqala nova kanti wakroba entsindisweni, ndiqala uva phaa ngokwafowunayo. Ndake ndakroba entsindisweni, ndiyayazi uba kunemiqondiso, ndithi okay, ndikomba hey, andiyazi, ndiyaqala uyiva okoko uyaguga ngokuba kanti wakroba entsindisweni ngoba zange wayikhohlela noyikhohlela. Uyaqondiswa, hamba ntombi boqondisa. Sentsho mandiyoqondisa ngantoni? Ngalaa swekile ke bangcwele, ndingacinga uba yenye into, ngalaa swekile. Uthi ndithathe lo ntombi yakhe inemoto, make sihambe siye etawuni, ndiyofuna uyothenga ezi zihlangu zomanyana. Ngale mali yakho khawuyoqondisa ke sisi, ngale mali yakho. Ndahamba sayothenga, endikhupha pha ndayifaka kwimani bag ngalaa mini e-empty engenanto. Haleluya. Uthi ke ngoku ndafika eshophu, ndihamba nayo lapha ecaleni kwam, ndayikhupha le mali le. Wafika uthi ndifikile ekhawunteni, ndazibona izihlangu zam zomanyana, ndabhala ndabuyelwa yi-50 rand kule mali yakho. Ndithe xa ndithi ke ngosiya emotweni ndizayibuyisela i-50 rand kulaa money back, le 300 nantsi. Haleluya. Le 300 nantsi. Andiyazi ke bengafuni uyibiza ke le swekile bangcwele. Andiyazi ke ngoku, andiyazi izenzekele, bengafuni uyibiza le swekile. Haleluya. Ibe lirayithi elaa gama leswekile. Uthi xa ndithi hayibo nantsi le, nantsi kaka ndifaka le 50 rand itshintshi yam yiyo le. Uthi ndibonisana ngokuthi uthi hayibo, uthi ndifuna ke uhambe uyongqina ngale mali yakho, nam andiyazi kwenze njani ngoba kaloku oko ndihleli mna ndingena nantsika, ndiyayithatha ko ndizibhayitelela noba ndizawuthini, ndizawuthenga umanyano, ngongqina ke ngemali yakho yeswekile. Akathi ngongqina, hamba ke ngoqondisa ngale mali yakho yeswekile. Ndiyasiyabulela, wandiphusha so andikwazi ngokuhlala. Senditsho ke andiyazi noba niyandiva napho ndikhoyo, andiyazi noba niyandiva apho ndikhoyo. Ndibonga amandla kaJehova ke bangcwele, nangayo yonke loo nto leyo ndiyambulela uThixo, ndiyamphakamisa. Haleluya. Endinceda ke bangcwele, ehleli endinceda ntsuku zonke, nangosista wam ebegodukile naye. Haleluya. Izinto zikhona kulaa cofa imvaba. Haleluya. Wamnceda ke uJehova, eye wafeyintela endlini. Ndibonga uThixo uye waqoqodisa kwabakhona abantu, ngoba uhle yena esoyika kwalapha, woyika, but ndithanda ke ngokubulela uThixo uye waphakamisa into eyi-one. Xa seke ke ngoku seke ebonga uJe, wathi kuye kwavuka into ubuyithethile, wathi fear comes from devil. Nditshilo kuye, uthi yeyi ndiyoyika, ndiyazi uba kutheni ndiyoyika, ndiye ndithi akho kwanto eza kwenzeka. Susa loo valo, ivalo luvela kuSathane. Thixo akasinikanga umoya wobugwala. Nditsho into endithethileyo kuyo, akuze wathi into endiyoyikayo andiyazi uba yintoni. Wade wathatha lo mntaka sista wethu uSinana, wathi hayi ndihamba nayo, yeyi ndiyoyika ulala phaa. Kanti kuzawuthi nyhani ne-2 days efikile, haleluya, obothile. Uthi yatsho intloko esisimanga, bangcwele, yatsho yatsho yatsho. Uthi ndabagxotha ke ngoku iingcibi ezibezwe. Uthi ndathi khanihambe niyolala, ndiyaqaqanjelwa. Uthi nakondiphakamayo ndiphakama ndi-dizzy, ingathi ndingaquleka. Uthi ndithathe iipilisi nditye, uthi ye ingavumi intloko. Uthi ndihambe ndiyothi ngqi ebhedini, ndibashiye ndithe phumani ndizovala. Uthi ke ngoba ngcwele, xa beyithetha bathe xa bebona hayi mani lo mntu ebesigxotha kade avale, sibuyele. Xa sithi uthe tywa, ucimile nje, cimile ebhedini. Bathi bamshukumisa, bamncama, bade bamthwala kusebusuku nifa, bamthwala bayomphekuzela phi ngaphandle, ngoba kudala bemvusa kanyakazi. Wazokuthi ke ndikhukhuluke apho ke, ndikwelo phandle, ndixwayiwe ngootata aba bazingcibi bahlanu bendibabizile. Uthi xa ndiphaphama intloko, intamo le yam ke ngoku ingathi bendikrunqwa, andikwazi noyinyakazisa, igungqe nogungqa, ingathi ibikrunqwa nentloko nesifuba. Ndiyazi ke ngoku ezesifubeni sivalekile, andikwazi nokuthini ngaso. Halleluya, ngoba mandiye ndabona imessage ethi pray for me. Ndithi ndi-ready for umthandazo, ndihleli ndi-ready for ukuthandaza. Halleluya. So ndibonga uJehova ke. Mhlawumbi uba bebekusithiwa, halleluya, besingathembelanga kuThixo, besihleli nje sirestile, ngeyikhona into engenzekile. Ngoku ndiyayithanda ke thina singabantwana bakaThixo, vele kubonakala umzila. Halleluya, because kuvele kwavela nje umzila yoba into ethile ayenzeka. Ndiphakamisa amandla kaJehova ke. Amen. Haleluya. Haleluya, bathandekayo. Mandithathe ithuba ndizibuyisele kuMoya oyiNgcwele ngaphakathi kwethu. Ivumba elimnandi, umoya owayekhona emandulo. Haleluya, bangcwele. Ndibulise bonke oomama, ootata, ulutsha, Sunday school, oo-keyboard player nee-worshippers. Haleluya, bangcwele. Eneneni andizazi ukuba mandiqale ngaphi. Haleluya, bangcwele. Ngoba ubomi bam bubungqina. Haleluya, bangcwele. Mandithathe ithuba ndibulele ukuvuka. Haleluya, bathandekayo. Abanintsi abavukanga, bebenqwenela uba ngomso ndiza kwenza ethile, kodwa abalifumananga olo thuba. Ndibulela olo thuba. Haleluya, bangcwele. Ndisuke eMonti, e-Eastern Cape, kodwa into ebalulekileyo uba ndisindisiwe. Ndihamba nale ndoda. Haleluya, bangcwele. Ndibulela ugcwaliswa nguThixo, ndibulela imark kaThixo ephezu kwentloko yam. Haleluya, bangcwele. Bengelulanga ke, bathandekayo, ukuza apha. Ndiyaqala ulibeka inyawo lam kule ndawo. Haleluya. Bekungekho lula, nam ndize ngesikolo. Haleluya. Zikhona izinto oye uthi xa uzifumene uphinde uphuncukane nazo. Haleluya, bangcwele. Ndithe xa ndifika apha ndizorejistarisha, haleluya, bangcwele, ndiqonda sendiphelelwe nalithemba, ndizawuphinda ndibuyele esitishini ndibhukhe itikiti eligodukayo. Haleluya, bangcwele. Kodwa kwakho into, the Son of the Most High God. Haleluya. Insindiso yenzelwe thina. Haleluya, bangcwele. Ndithi yeyi, laa tata usindisiwe lowa. Haleluya, bangcwele. Bengenayo indawo yolala, kodwa ukhona usisi ondincedileyo, wathi ndiza kufumanela indawo yolala. Haleluya, bangcwele. Ndavuka ke ngengomso, wathi eyi. Masikhe siye kwenye ikhampasi ngapha. Haleluya bangcwele. Bengenathemba nyhani kodwa bangcwele ndiye ndavuka ndaya kuloo khampasi. Haleluya bangcwele. Ndakathixo, haleluya bathandekayo. Ndihleli nje ndiyafunda ngoku, haleluya bangcwele. Ndiya-athenda esikolweni, haleluya bathandekayo. Bingengomandla am kodwa ngamandla kaThixo, haleluya bangcwele. Mthandazo wam ke nakweli Kapa ndingaphuncukani noThixo, haleluya bangcwele. Ndingaphuncukani nale ndoda, haleluya bangcwele. Nalapha ebandleni ndibulela uthando, haleluya bangcwele, ngoba ithi iBhayibhile abakhe babonakala ngothando, haleluya bathandekayo. Ndibulela uza kwikhaya elifudumeyo, haleluya bangcwele, ngoba ithi iBhayibhile isikhuni esinye asivuthi sodwa, haleluya bangcwele. Ndibulela uzoba phantsi kwalo msitho, haleluya bathandekayo. Andizuba mde ke, haleluya. Lo bephambi kwenu ke ngulo twinki, umatwin. Ndingu Amahle, ndinguMahle, ndinguBhiyoza, ndinguNtombi yaseMaphondweni. Bangcwele, andinothi ndisindisiwe, ayi, cause kudala ndizama ndingena emabandleni ndithi hayi uthando lukhona, ndibone uba noba sowufikile manje, hayi banalo ngale ndlela yabo yalbo, hayi le kaThixo, banalo olu lwabo lwasezindlini, hayi olu lwaThixo. Ubona uba hayi nje uCinderella ziyakufithisa zizama. Ndiphinde ndithi Thixo cela undipha amandla ndikwazi unyamezela, ndibona hayi ngeke ngoku izithende zingaphandle, izithende zingaphandle. Kodwa ndithe ndawongena apha ekhaya kwi-last of last week Sunday, ndaluva ufudumalo lothando. Andinamntu ke ngaphandle kothini wam nomastar, umastar wam uphinde ndiphinde ndafike ndafumana omnye. Ndibulela loo mama undithwala, uyayazi itshomi sidibanayo seyigqibezele yethu. Ndicela abangcwele nandipha amandla, nindiphe imithandazo. Kunintsi kuya ngapha kuya ngapha, ndisemncinci for uba le mithwalo endinayo ndingaziphathela ndodwa. Ndiyacela, sendifikile ekhaya, hayi sendisekhaya ngoku, sekhaya ngoku, andisafunyekelani, andisasivakashi. Umama wandiphe indawo cause wathi xa ufika apho ziyani kweso situlo sisi next week, ndasiphiwa esisi bathiwa yeyam le indawo. Ndibulela olo thando lwakho mama, ingase uThixo akasigcinela wena. Nathi sizibonisa phaa kumamngesi, siyafuna nathi kalo sajongile, siyayixelela indlela othando aligadi ixesha, kuba indlu kaThixo ayinaxesha. Ngoku noba singathetha sithini, kodwa sithetha amandla kaThixo. Usiphile, usithwele, nam ke ndithi ke nandivela besazovela badala kuthiwa itwin, itwin siyalamana, kodwa kancinci cha ndiyalodlula kwezinye ke ndibetha apha eculeni. Babetha ndiyawazi ngabe ndithi uba ndangeke andinike eyi-one ingoma ke sinathi ngosenilele senibudingarha, hayi make si alinalo ixesha endlini kaThixo, noba esendlini kaThixo lingakhona longena kodwa uyophuma likho. Ndiphelea ethi ulwandle lwavuleka, ulwandle lwababona nomfuni thane wababona bekwenikazimulo phakathi kwa. Kuba uyavuleka, nasengenile zisithi ziphelele kwizinto. Babesithi bagqibile kodwa hayi. Ndisamile ndisatsho semhle. Ndiseyinkosi mntase. Ndiyayazi uba ndingudithi, ndiyayazi kodwa uzungadinwa. Sikulo mhlaba ngoku ityhokela siyiwele sonke. Kudala ufuna ndiyiwele ityhokela. Ndifikile ke ngoku uzondithwala. NoThixo zakupha amandla uyayazi ke. Sihamba singqubana kuyatsho uba inyanga inye ndimdala kodwa nguwe ngenyanga. Iye ngonyaka. So ke bangcwele ndiyacela uThixo uzolenza icebo kule mpelanyanga Julayi. Sifuna uzidibanisa, sifuna ibrayi yebandla, sifuna ibrayi yebandla, ikeyiki nenyama izawuba khona. Dala lokhu ndahamba ibrayi yebandla uJulayi sibathanda apha ebandleni. NguJulayi, September, July, August asilibali. Hayi asifuni ngoomama, sifuna kaloku iqale ngabantu abatsha kule weekend. Ibiyiveki yabantu abatsha ngoku siyayivala ke ngoku. Siyayivala oomama ke sebeyozibonela. Hayi ndiyazixelela. Oomama ngoba bakazokuncedisa ekudibaniseni iphepha. Kodwa ihlelo lelethu hayi ndiyazibophelela mna. Mahle eyakhe ibinge-6, uZenande nge-27, nguMihlalo nge-29. So ke ngoku ngala-30 hayi ndiyazibophelela mna. Ndiyazibophelela izakwenzeka. Egameni likaYesu Nkosi. Amen. Haleluya. Ndibulise utata umfundisi uPeter, ndibonge uPeter eligama lenkosi. Haleluya. Ndibulise ootata bonke, ndibulise oomama, ndibulise iyouth, ndibulise Sunday school, ndibulise ne-worship team ngegama elikhulu lenkosi. Haleluya. Omileyo ngusisiphelokazi, ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Haleluya. Into ezondimisa kangaphambili ayenzanga, kodwa entliziyweni yam kuhleli nje umbongo uThixo. Haleluya. Ndiyambonga kakhulu uThixo, ndiyambonga uThixo uba asiphe umama. Haleluya. Ndiyambonga uThixo uba asiphe nomphathi onothando kangaka. Ndiyambulela kakhulu. Ndiyabulela noba ndibe ngumntwana walapha eFountain. Haleluya. Haleluya. uThixo ndiyamcela asigcinele abazali bethu balapha. Haleluya. Asigcine singabantu abatsha. Andiyazi nje ingathi ndingavele ndikhale enkosini ndimbonge, ndimbonge kakhulu ngoba ndonwabile, ndonwabe kakhulu. Andiyazi uba ndingathi ndiyambulela uThixo. Haleluya. Ndiyaxolisa MC, ndiyabulisa abangcwele ngelihle igama lenkosi. Haleluya. Ndibulisa kumama wethu endimthandayo, ndibulise utata umfundisi uMam Peter, utata Peter, oomama bonke, ootata, oosisi ngelihle igama lenkosi. Sunday school. Haleluya. Ndingumama omdumisana bangcwele, ndisindisiwe. Haleluya. Ndima nokuzombulela uJehova. Haleluya. Into engaka akandenzele yona bangcwele. Haleluya. Ekuhlala kuye kunokuphila naphakade. Haleluya. Inceba yakhe inkulu akasenzele yona. Haleluya. Ndizobonga lamandla amakhulu kangaka. Haleluya. Ndihamba no-4 eyes up. Haleluya. Usiso namehlo ayi-4. Haleluya. Kule kwezinyanga eziphelile ke bangcwele mane ndiquqa esection siko kwathiwa unengxaki yamehlo, akaboni ebhodini. Ufuneka utishala xa ketisha funeka makamthathe amse phaa phambili ukuze abone into ebhaliweyo. Apha ke ezintsukwini ke samane siquqa ke section C, siya section C ke satransferelwa khona. Haleluya. Wafumana ukuthi ugqirha xa bemjonga uzawufumana uba makayokwenza i-operation. Haleluya. Uzawubhukhelwa ke ngoku aye kwezi zibhedlela. Haleluya. Kodwa ke ngoku xa bagqirha baphikisana, uthi omnye hayi akazuyenza, omnye uthi uzayenza, omnye uthi akazuyenza. Haleluya. Kwabe ke kwakungoku wayevela nakhona kwakuthiwe makenze i-operation kodwa zange ze yenziwe. Haleluya. Ndiyambonga kuJehova ngoba sithe xa siphinda futhi okokugqibela kwathiwa hayi i-operation akazuyenziwa. Haleluya. Awadingi ukuba mawenziwe i-operation la mehlo akhe, haleluya. Qha into yoba ngase bayenze ke ukumncedisa for uba makabone, uzawunikwa ke ii-specs ezi, haleluya. Ndandike ndayithetha ke kuMampita ke apha ezintsukwini, kodwa kwakukudala ngoku, haleluya. Kuthiwa ke makaqhelane ke nezi-specs kwenzela uba makabone esikolweni, haleluya. Ndiza nokubonga ke bangcwele, ngoba kaloku akuyongokuthanda kwethu, kungenceba yakhe yokuba eye wavala i-operation, haleluya. So mhle ke lo Jehova xa soloko nje sithembele kuye ngamaxesha onke, haleluya. Hallelujah. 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 Ndiyambulisa umoya ongcwele khona ngaphakathi kwethu, amen. Ndibulisa umama uMposile umpela elihle igama kaYesu Kristu umfeli wami. Ndibulisa utata uPeter nomama uPeter nabo bekhona ngaphakathi kwethu ngelihle igama kaYesu. Ndibulisa ulutsha iSunday School, wonke umntu okhoyo, oomama nootata, ukeyboard player no-worship team ngelihle igama kaYesu Kristu omfeli wami, amen. Ke igama lam nguBuyirhethela ifana noLive, ndisindisiwe, ndiyayithanda kakhulu iNkosi, amen. Nam bendizongqina nje amandla kaThixo, kambe uba bendikwazi ukuhlabela ngendithi khulo ngakithi, qha ke ndililo. Amen. Ewe, likhona ixesha lobe ndililoza, amen. Benzoba nguThixo ke ngale mpelaveki besinayo singabantu abatsha. Mna ndimbonile uThixo esebenza ngaphakathi kwam, ndimfumene kweyam impilo, ndimbonile esebenza kweyam impilo, amen. Ububungekho apha, hayi fish gololo. Ndiyabulela ke noba nam namhlanje ndithe ndavuka, noba ndifumana ithuba loba ndizoma ngaphakathi phambi kwenu, amen. Hallelujah. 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 Olona ngento esinothanda ukubalulekileyo ndisibisele ndithanda kakhulu uYesu. Yho, hayi, nam ndizoma ngale weekend esika kuyo. Khange ndixele uba like ndingayenza le nto ndiyenzileyo weekend esika. Ndiyenzile. Haleluya. Bendikamandla uba ndikwazi ndinyamezele kuyo yonke into besidlula kuyo. Haleluya. And ndiyambulela uMoya Ongcwele, and ndiyakholelwa uzobe ondigcina ntsuku zonke. Haleluya. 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 Ya, haleluya. Ndithetha thuba ndibuyisa uMangcwele khona phakathi kwethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ndibulisa amampostile, haleluya, isitharafoni egameni likaYesu. Ndibulisa uMampita notata uPeter, izithorothoro zam, haleluya. Ndiyabulisa bonke oomama, ootata bonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise nabantu abatsha egameni likaYesu, haleluya. Oobhuti, haleluya, ibandla lonke ndiyalibulisa egameni likaJesu, haleluya. UMamcholweni osindisiweyo ke lona, haleluya. Ndithi mandizoma apha phambili lithi ithuba ndingasangqini, haleluya. Ndifuna nje ukubonga amandla kaThixo, haleluya. UThixo othe wangqithisa ey'ntweni ey'ningi, haleluya. Kuningi bangcwele, okuningi uThixo angqithise kuko, kodwa nje namhlanje ndizombonga, yazi ndigcwele nje kukumbonga empilweni yam, haleluya. Ndiselele usista wam omncinci, haleluya. Kodwa ndizobonga nje isibindi uThixo andiphe sona, haleluya. Amandla andiphe kona, like ukomelela andiphe kona, haleluya. Ndizombonga kakhulu, haleluya. Usista wam uye wanefiva nje kwabe i-2 days wasweleka, haleluya. Ndizawuhamba but andazi uba nini, haleluya. On Monday uyahamba uya ezilalini, haleluya. Bekungekuhlanga ke, andifuni uphosisa, haleluya. Kodwa nje ngemithandazo yaseRhawutini ndizothi enkosi bawo, haleluya. Ndizothi Nkosi Jehova, iyazi ndibonga nje la mandla uJehova ndiphe wona andiwazi. Haleluya. Ndikhumbula ndisengumntu omtsha. Haleluya. Ndithi xa ndive into amandla aphele. Haleluya. Kodwa namhlanje nje ndigcwele nje kumbonga, like amandla endinawo andiwazi. Haleluya. Ndiyambonga kakhulu ke uThixo ngefountain. Andizenzisi, andifuni uphosisa. Ndiyanibulisa nonke, ndiyanithanda kakhulu egameni likaJesu. Haleluya. Ndibonga nakuJehova ke, uJehova oyigcinayo impilo yam, oyinakekelayo. Emsebenzini beke kwakhona into ethi icontract iyaphela. Haleluya. Phofu iphelile icontract yalo ebekade esiphethe. Haleluya. Iyaphelelwa apha ngempela nyanga. Okay, kwakho izinto ezithi ubana sizoyekiswa, asizofakwa la company izoza nabantu babo. Haleluya. But ke uThixo elungile. Haleluya. Sive nje sekusithiwa sizosayina icontract for ukuba siqhubeleleke. Haleluya. Ulungile ke lo uThixo, akavumi neempilo zethu. Haleluya. Ndiyambonga kakhulu. And also ndiyacela lo mbhosi umtsha, bangcele nithandaze ngaye, andimazi igama lakhe. Haleluya. Zike nithandaze ngaye because banento yokubana xa ndicela uSunday, haleluya, abandivumeli. Kufuneke ndide ndibe nesigaxa sento engaka. Umzekelo, ukusweleka, bandiphile i-3 days kuswele usista wam, but le nkonzo shema bayi-understand. Ndiyacela nje sigxile kubo, sithandazeni kubo, uba xa ndicela ndithi ndicela enkonzweni bandivumele egameni likaYesu. Haleluya. Ndiyamthanda kakhulu bandla lam. Amen. Sindisiwe bangcwele, ngamthanda kakhulu uYesu. Ndibulisa umama uPostile impela, umama ndisakufundisa uPeter, ulutsha, ootata nomama nee-elders ezikhoyo. Amen. Ndizobulela kakhulu kuYesu ke ngale weekend sinayo nathi. Bekungemnandanga ke ungakuyi. Kanti ke hayi noko uqhubile, sayenza, sathandaza kwalunga. Amen. Yeyi, zange ndakhumbula indlu yasekhaya. Kunzima nolala phezulu endlini. Kunzima nolala nje, ndithi. Amen. But ke hayi ngokwendlela kaYesu ke siqhubeka kuhle mangcwele, mna ngokwengcinga zam ingase singaphinda futhi. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyabulisa, ndibulisa moya ongcwele khona kule ndawo. Hallelujah. Ndibulise kumama wethu, mama umfundisi, umama, ndibulise kootata bonke, ndibulise koosisi, koobhuti, kwi-Sunday school, naku-worship team, naku-keyboard player, ngelihle igama lomfelo wam uYesu Kristu. Hallelujah. Ndingumama umcaciso bangcwele, ndisasindisiwe, ndiyithanda kakhulu iNkosi. Hallelujah. Ngexesha lobungqina, sekungqiniwe bangcwele, sekuthathwe nezinto ebendizawuzithetha nam. Hallelujah. Qha ndizojabhisa nje uSathana bangcwele. Hallelujah. Yonke le veki lena nje oko ndiziva mandi, oko ndiziva mandi nje, njengoba ndibona nani ke ndembethe. Yiyo ke le ngxaki yobusika obo kwenza ukuthi abantu bazive bemandi bangcwele. Hallelujah. Ndiyambulela ke uThixo ondiphe amandla ukuthi ke nam ndize ndizomnqula bangcwele. Hallelujah. Kona bekukuhle nje empilweni yam ndiloko ndingalali ebhedini ngoba ndiziva mandi. Hallelujah. Kuthiwa kaloku masingathethi sijongise ngoba uSathana uzawubuya xa sithi bendilala ebhedini ndingaziva mandi. Bendiziva mandi nje yonke le veki leyo, ndiziva mandi, ndibona uba andinawo nefiva lena, ndibona nje uba nje hayi andikhwehleli nokukhwehlela, andinazo nee-tonsils. Kodwa ke ndiyambulela uThixo owenzele inceba yokuba mandize kule ndawo nam bangcwele ndizokhonza nani osukwini lanamhlanje. Kusekuhle ke bangcwele ngoba kuthiwa unaye unyana unabo ubungqina. Nam ke ndiyabulela bangcwele. Cela sishaye izandla. Hallelujah. Bangcwele. Mama uCholweni omdala, usithoba khona, ucela ubulele ngenxa yakho. Baba wethu onamandla, ngobungqina babantwana bakho egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Qala ke Nkosi yami ubandise ubungqina babo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ngcwele, siyabonga, siyabulela. Thank Jesus. Abangcwele, sinekwaya apha, so ndifuna sikhaleze kakhulu abantu abatsha abanee-item abazosipha yona. So ndicela ngokuzithoba kakhulu sizisethe iipokotho sizonikela egameni likaYesu. Umalusi olungileyo uyazazi izimvu zakhe, uzibiza ngamagama azo, ezezona ziyayalela. Umalusi olungileyo. Sibambelele kuwe, Nqaba yethu. Sibambelele kuwe, Nqaba yethu. Njalo njalo sohlala thina, sibambelele kuwe, Nqaba yethu. Njalo njalo sohlala thina, sibambelele kuwe, Nqaba yethu. Njalo njalo sohlala thina, sibambelele kuwe, Nqaba yethu. Alamishayele izandla bangcwele singabantu abatsha. Haleluya. Ubambise itafile lebhuti. Qala nishayele izandla bangcwele oyini. Qala nishaye oyini bangcwele qala nishayele izandla. Hayi bangcwele singabona izandla ezisoze. Haleluya. Sinabona izandla ayikho ngokugcina bangcwele. Egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Bangcwele siyanezwini egameni likaJesu waseNazaretha. Ndiyabona uba bafuna ude bazithethe ezi ndaba zethu ze-weekend, ndiba ngabethi imehlo akho nomnye ondilantuzayo. Haleluya. Siyahlabelela bangcwele umhlabelelo ozukileyo. Khona umhlabelelo uhlatyelwa ngubhuti kuyirhetelo apho uthi mkhulu ongakuthi kuno.